Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan syukran lillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhal ikhwanul asyi wa sultani asyi wa bil walidil asyi wa fil jamaati rahimakumullah. Syedara lôn mandum, bansa Aceh bansigom donya. Kembali geutanyoe lanjutkan program kampanye revolusi. Jadi pakon kemudian lam padub uroe nyoe tapiôh dan kemudian pakon talanjutkan lom, memang talanjutkan lom nyoe program revolusi, kampanye revolusi nyoe akan tasampaikan sampai u mandum bansa Aceh muphom tentang kondisi Aceh, peue nyang teujadi setelah 18 thon nyoe ka. Nyoe akan tasampaikan mandum. Dan peue reuncana-reuncana ukeue pun tasampaikan lewat kampanye revolusi nyoe. Jadi hana islah tapiôh. Apalagi na bahasa bèk neumundu, hana tamundu. Never stop, hana tapiôh. Cuman di saat berkembang, berkembang, berkembang pemahaman-pemahaman yang kadang-kadang itu mesti tapiôh lé siat. Selangkah dua langkah tapiôh lé siat. Karena peue? Geutanyoe bèk dianggap hanya kepentingan-kepentingan pribadi dan kelompok droe teuka. Karena justru di CRA nyoe adalah saboh rumoh rakyat, rumoh bansa Aceh nyang kheun Duta Sentral Revolusi Rakyat. Nyoe bèk salah dipaham. Sabe lôn bi penerangan, penjelasan bahwa ketika kondisi Aceh ka dimenyerah, ka dipeutalo prang, ka dipeububarkan teuntra, ka dipeukoh-koh beudé. Saboh kondisi yang sangat menyakitkan dicok kebijakan oleh petinggi-petinggi yang tapeucaya di geutanyoe, yang tapeucaya oleh rakyat. Kemudian hana transparan, dihi meunoe, dihi meudeh, maka taambil alih kheun persoalan Aceh oleh rakyat. Nyoe keuh rumoh rakyat. Cuman taboh nan mantong, DCRRA. Karena tanpa rakyat, peugah, negara pun hana. Nyan meunyoe hana rakyat, hana negara. Soe keuneuk atu nyoe. Mesti saboh-saboh negara sah ketika nyan na rakyat. Jadi meunan cit negara nyang na, kemudian ketika rakyat dibeudôh untuk menolak keberadaan negara, sah negara nyan hana. Maka nyoe hana alasan bagi u mandum, baik hun-hun pat di luwa nanggroe mantong, ketika hana geuteurimong program revolusi nyoe. Karena nyoe adalah saboh aturan yang dilindungi oleh undang-undang, undang-undang resolusi PBB 1514, 1212, le that aturan inan yang menjelaskan saboh-saboh nanggroe, aturan yang sangat phon adalah na wilayah, na rakyat, na sistem negara, na pertahanan. Jadi uroe nyoe di Aceh mandum hana lé karena dipeuhanco oleh MOU Helsinki. Maka uroe nyoe bèk sampai gadôh habéh, tanoh teuh mantong na, walaupun dikuasai oleh NKRI, berarti tabangkitkan rakyat, semoga dua boh aturan nyoe ka na. Jadi nyoe keuh ketika ureueng-ureueng luwa nanggroe uroe nyoe hana geutem seurukan nyang saban, maka tapreh keusadaran. Nyoe keuh tujuan revolusi atau kampanye revolusi. Jadi nyoe harôh neupaham lé ureueng droeneuh, karena bèk na islah nyoe, meunyoe Teungku Syeki jak ikeue hanjeuet, maka tayue jak ureueng laén ikeue. Lôn siap dong ikeue, siap dong likot. Dan hana dong sapat pun jeuet, nyang penting revolusi nyoe beujalan. Nyang bèk watèe tahimbau, tapakat teuntang revolusi nyoe, na ingin ureueng jak, tapi hana jak-jak. Nyoe nyang bèk. Keutika nyan hana, maka DCRA siap dong ikeue. Nyoe nyang harôh neupaham. Maka lôn calling down sinan, 3 uroe lôn hana sah. Nyan mantong hai lôn theun. Watèe ditelepon mandum wilayah, na nyang mo. Na nyang mo ba eu. Pakon Teungku Syeki? Kamoe seudeh that deungon na droeneuh. Kamoe ka teuhibur, ka seumangat lom bahwa ka tateupeue peusoalan. Deungon na droe seurukan tiep uroe Tuhan, maka bansa Aceh bacut, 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 bacut ka geupaham peue nyang neumaksudkan di droeneuh. Maka neuteruskan. Nyoe keu dasar seumeusti jih lôn piôh sampai meusibuleuen. Ternyata, sebahagian besar hana geubi piôh, seumantong droe sehat, lanjutkan laju. Walaupun gohlom ék tagerakkan keukuatan rakyat. Karena keukuatan rakyat nyoe ata na masa jih ék tagerak keutika mandum bansa Aceh. Karena sering lôn peugah, hana mungkin sidroe Teungku Syeki akan gerakkan keukuatan rakyat meujuta. Nyoe hana mungkin. Maka kampanye revolusi nyoe tabi keusadaran. Keusadaran mahasiswa. Inoe tadeungoe kana lah riak-riak mahasiswa bangkit. Subhanallah. Tapreh keusadaran santri-santri. Nyoe dalam kampanye revolusi. Alhamdulillah na tadeungoe-deungoe ka ingin bersama-sama. Ka deungoe. Nyang tapreh lom teuntra-teuntra, teuntra le that ka geutelepon, na nyang geupeugöt YouTube droe, na macam-macam. Jadi, mandum ka sadar. Tinggai tageurak. Nyang sabe lôn peugah. Nyang tapreh keusadaran ureuëng luwa nanggroe. Tapreh keusadaran ureuëng luwa nanggroe, lôn peugah sabe-sabe, seumoga ureuëng nyan bék na istilah geutanyong meu'en beuhaloh. Nyoe na bahasa beuhaloh, bék krek-krok, beuhaloh. Beuhaloh ka 18 thon geutanyoe uroe nyoe ka dimeucuca. Haloh kiban meusti. Haloh bék leumah-leumah. Göt, bék leumah-leumah. Berarti ureuëng nyan meu'en haloh, tapi bak tujuan revolusi, peuhaloh droe, jak bak gampông-gampông. Bék dihidupi gob meusti. Ha, bék tagunakan media, bék karu-karu. Jak aju. Nyang penting tujuan revolusi beujalan. Bék istilah beuhaloh-haloh, jak kunjungi ureuëng dua droe, dua droe. Hanya ka iteumé kiamat, teumé lagée. Nyoe hana lé jameun. Nyoe jameun beubagah, beujeuet tapo ju. Karena kondisi Aceh uroe nyoe kon meuhaloh-haloh. Ha? Karena ka lheueh talanjutkan perjuangan keureubeuen bansa 30 thon nyang lalu, 30 ribée nyang keureubeuen, tatamah lom 18 thon, berarti ka 48 thon atau leubeh-leubeh kureueng ka siteungoh abad. Peue jak haloh-haloh lom? Geutanyoe nyoe ureuëng-ureuëng ka tateupeue ideologi. Sabe lôn peugah, meurunoe ideologi Aceh Merdeka adalah kon saboh buku, mandum buku jeuet. Hana tabaca buku, tadeungoe pih jeuet, tabaca pih jeuet. Ha? Tanonton pih jeuet. Mandum nyoe beujeuet keu sebagai kiban cara tacok merdeka, kiban cara tapike merdeka. Nyan sabe lôn peugah, kiban cara pike merdeka dan beujeuet tacok keumerdekaan. Kiban cara pike merdeka beu-ék tareubot keumerdekaan. Nyan cara seumike teugantung kondisi dan situasi. Nyan sabe lôn peugah. Jadi bék lé tacok ata awai. Nyang awai nyan ka gagal. Ureuëng muprang meubura-bura, maté ureuëng keureubeuen keunoe, ureuëng inong diperkosa jijeuet sagoe, ujong-ujong meunyeurah. Nyan bék lé tacok konsep nyan di noe siat. Bék tatamah peunderitaan bansa Aceh. Bék tatamah trauma bansa Aceh. Nyoe cara revolusi hana payah ék u glé. Hana payah jak mita uteuen nyang paleng luwah. Ha? Hana payah tinggai ureuëng inong, hana payah tinggai aneuëk-aneuëk dara. Ha? Meunyoe nyan konsep lom, trauma bansa Aceh, inong teuh diperkosa, aneuëk diperkosa, merdeka lagée-lagée nyoe, jak meunyeurah watée ka lheueh beudé. Dan pat beudé nyang ta keuneuk jak muprang lom, sedangkan pertahanan gob 3 triliun untuk, apa kheun, 3000 triliun untuk dijaga kekuatan-kekuatan NKRI di Aceh. Kiban cara tamuprang? Geutanyoe tajak reubot, jak mita kumpui-kumpui dana prang lé, bak bloe beudé, peubloe blang gob lé, peubloe ini, peubloe itu, akhé jih ban ka lheueh tajak seurahkan lom keu NKRI. Nyoe bék lé neupeugöt cara seumike meunan, Teungku Syuha. Ha, keucuali singoh kana neugara-neugara dibri dukungan maksimal, dikirém beudé lôn peugah ngon peusawat, dikirém beudé ngon kapai laôt, dikirém beudé ateueh dan miyueb. Nyan barô tapeugöt wajéb prang bansa Aceh. Nyoe sabe ka lôn peugah, nyoe tinggalkan mindset cara seumike meunan. Sayang bansa, diperkosa, maka lahé dum aneuëk-aneuëk karena hana tateupeue lé ka. Ha? Hana tateupeue peue aneuëk nyang tetesan dari gob hana tateupeue lé. Nyoe akibat konflik panyang geutanyoe, tatinggai ureuëng inong gampông, geutanyoe tabeurangkat u glé, plueng-plueng lam glé. Ha? Lheueh nyan watée ka habéh aneuëk beudé, ka ancam ureuëng gampông lom. Serba salah ureuëng gampông. Akhé jih, watée kaum mandum bansa Aceh geuteukung maté-maté, jak seurah beudé, jak koh-koh beudé. Nyoe bék sampai teujadi. Meu'en halôh lagée nyan lom. Nyoe ka beda masa lôn peugah. Nyoe ka beda jameun lôn peugah. Ha? Uroe nyoe setiap masa ada orangnya, setiap orang ada masanya, setiap masa ada caranya, setiap cara ada masanya. Nyoe ka lheueh tapeugah sabe. Bék cok ata awai-awai meusom-som, som-som, bacut-bacut, bacut-bacut. Hana cara meunan teungku. Nyoe ka na teknologi. Iji na nyang jeuet tapeugah teubuka, na nyang jeuet tapeugah. Nyan mungken itamong. Itamong lakai, cara peue bék tapeugah, cara peue tapeugah. Itamong. Tapi meunyoe suruhan untuk tajak nyang hana meulanggar huköm, nyan tameugulé-gulé jeuet tapeugah haba hana meudaleh. Jadi bék meuhalôh-halôh. Jak bacut-bacut. Nyoe beubeutôi-beutôi hati-hati that. Nyoe mandum han jeuet tapeuleumah bak ureuëng mandum. Bacut-bacut, bacut-bacut. Ka lagée jameun 76. Ha? Ilôn ka lheueh kurasa nyan abab. Maka kutuoh. Ata jameun nyan, watée meurumpok, beugöt-göt, beugöt-göt, beugöt-göt. Nyan na ureuëng laén, na ureuëng laén. Nyan model jameun. Jadi meunyoe dinoe hana beurlaku lé nyan teungku. Ka na media, ka na YouTube, ka na sosial media kheun. Ha? Uroe nyoe tapeugah haba, ha? Man seluruh dunia iteupeue. Tasom lam uruek pun iteupeue. Tajak di seungab-seungab pun iteupeue. Jadi uroe nyoe kiban cara geutanyoe tabeureugat seubuah geurakan nyoe beubagah keumbali nyang keu cara revolusi. Maka kampanye revolusi nyoe untuk ék tagerak keu keukuatan rakyat, tôb lé partai. Bék lé piléh-piléh, meusti ék tatôb bék lé piléh-piléh partai, khusus jih partai lokal. Nyoe na nyang tanyong bak lôn lewat WA, lewat SMS. Nyan teungku neujak tôb partai lokal, partai nasional kiban? Hai. Deungoe bupah lôn peugah. Pakon tayue tôb partai lokal, nyan sumber masalah. Karena deungon lahé-nya partai phon gadôh ideologi Aceh Merdeka. Lalée ureuëng jak meuhim-meuhim lam partai. Nyan ka saboh. Lheueh nyan deungon na lahé partai lokal teujadi keuseunjangan, nyang kaya-kaya laju, nyang na jabatan-jabatan laju, nyang gasien-gasien laju, nyang kuin-kuin laju. Nyoe pun saboh kondisi nyang sangat buruk gara-gara na partai. Partai lokal. Lheueh nyan lahé lom partai-partai laén. Meunyoe awai peucah antara pasukan, TNA GAM, TNA Inong, karena bawa nama miseujih PA. Nyang PA sumber masalah bila peugah. Lajeuet nyan ilée tapeureubah. Ha, lheueh nyan lahé PNA. Padahai sama-sama teuntara. Sama-sama teuntara di dalam nyan. Di PA nyoe dimeuhim bahwa deungon awaknyan merdeka, laén kon, laén kon mandum. Palak lah ureuëng blah noe, ikée pih teuntara. Nyang jeulaih lam partai nyan hana lé peugah merdeka. Ha, nyang jeulaih lam partai nyoe hana peugah lé bendera. Jadi nyang laén karena IQ tinggi, bék jak peungeut, ipeugah kadang lam ruweueng. Hai, kamoe partai nyoe hana peugah lé merdeka, neupiléh hana piléh, kamoe hana peugah lé. Oh, awak jih peugah kok. Nyan awak jih, tapi nyata kok hana. Ha, nyoe ka teujadi bentrok lom antara teuntara ngon teuntara. Nyang ka bentrok lé, nyang na teuntara-teuntara lah. Ha, kemudian tamah lom sira nyang ka aktivis. Ka aktivis nyang barokon, geutanyoe nyoe tadukong geurakan GAM. Nyan ka meulawan lom. Nyan gara-gara partai lokal. Nyan aktivis mahasiswa ini tu segala macam. Nyang barokon saban-saban tajak peugot referendum, didukung oleh rakyat, didukung oleh mandum, kemudian ureuëng nyan ka jak peugah peukong RI di Aceh. Berarti referendum hana lé makna. Gagasan referendum hana lé makna. Jadi arti ka peucah lom. Nyoe dinoe gara-gara na lahé lom partai PDA, lôn hana salah. Nyoe ka peugah ulama cit teungku. Teungku-teungku di rangkang lah dulu nyan. Ha? Ka karab mulai peucah teungku-teungku. Meunyoe teungku nyan jak bak meuseujid nyoe bék deungoe, nyan awak PDA peugah. Ha, meunyoe jak ceuramah atau jak, peue kheun, khutbah, bék jak. Nyan hana mantong antara teuntara-teuntara. Inoe meutamah lom ata teungku laén lom. Nyoe nyang akan lôn takotkan, keutika nyoe tabiarkan, abéh phak luyak, abéh meutak-tak sama keudroe. Meunyoe ulama nyang peugah droe ateueh sambot ulama singoh meudawa deungon ulama sama ulama, akhé jih peuteubiet surah-surah nyang ka hana cocok lé berdasarkan, peue kheun, peran ulama. Jadi, enteuk teujadilah nyoe meuseujid dikuasai oleh partai nyoe, hanjeuet jak lé. Nyoe meuseujid jih dikuasai oleh partai jih, hanjeuet jak lé. Jadi nyoe nyang akan teujadi. Nyoe nyang akan teujadi di Aceh uroe nyoe. Karena peue? Nyoe keu terakhir. Teungku-teungku nyoe benteng terakhir untuk dipeuhanco bansa Aceh. Maka untuk bék lé hanco bangsa, keumbali rakyat. Nyang geutanyoe peusadar nyoe, nyang geutanyoe bri penjelasan nyoe, nyang geutanyoe lam kampanye revolusi nyoe, tinggalkan mandum nyan ilée. Tinggalkan. Khusus jih sumber masalah partai PA. Nyan sumber masalah. Nyan beuneu keu benci ruman yue. Asai neu nyan, nyan sumber masalah. Bendera bintang buleuen digantoe deungon Aceh. Nyan sumber masalah. Lheueh nyan teuntra, teuntra digantoe deungon KPA. KPA didukung PA. Inoe hana lé beuh. Nyoe awai lom beuh. Nyoe awai. Nyoe inoe KPA hana lé dukung inoe. Na ci kalon teuk hana lé partai PA yak meupuplueng-puplueng bendera bak jalan hana lé. Lheueh nyan dilapor dum bak lôn. Nyan Teungku Syeki kandidat le nyang ka mundur. Kandidat peue kheun, kandidat kheun, kandidat calon, calon peue, calon partai nyan, calon peue, DPRA, le that nyang ka mundur Teungku Syeki. Nyan bék neupiôh Teungku Syeki. Nyoe ka jalan konsep nyoe. Ha, jadi ureuëng nyoe meunakutkan ureuëng nyoe. Karena memang salah. Sekarang meunakutkan ureuëng nyoe. Karena apa? Akan terjadi saboh reaksi pengadilan rakyat nyang akan dirhom boh manok kom nyoe. Nyang ka teumakot ureuëng nyoe. Nyang hai jeuet duek lé bak keudè. Hai jeuet duek-duek rapat. Makot tiba-tiba na ureuëng rhom. Nyoe akan terjadi ureuëng. Nyoe tapeugöt keutakutan awaknyan uroe nyoe. Karena rakyat uroe nyoe dipeugöt keumiskinan, rakyat uroe nyoe dipeugöt keu menderita uroe. Teuntra-teuntra dipeugöt menderita uroe nyoe. Uroe nyoe tayah tabalah leubeh daripada awaknyan tabalah uroe nyoe. Seumoga awaknyan beutakot. Nyoe keuh tujuan kampanye revolusi. Bék neukira lôn kupiôh. Meunyoe gohlom hanco awaknyan lagée dipeuhanco ideologi Aceh Merdeka, lôn kumeusumpah hana akan kupiôh. Nyoe beuneupham lé ulôn. Cuman keutika lôn istirahat siuroe dua uroe neumaklumi. Keutika gohlom ék tateuntukan tanggal revolusi beuneumaklumi. Karena geutanyoe uroe nyoe cara kampanye na dua boh cara lôn peugah. Nyoe neudeungoe beugöt-göt. Nyang saboh kampanye revolusi lewat media sosial. Nyoe saban ka troh lôn u rumoh-rumoh mandum bansa Aceh. Nyoe ka troh untuk lôn jak peugah masalah-masalah Aceh, teuntang keubijakan peue nyang harôh tacok. Nyang ka meunyeluruh peue nyang tacok inan, tôb di partai, bék piléh di partai bahwa nyan partai nyan keuh sumber masalah. Nyan mandum bansa Aceh ka jiteupeue. Nyan mandum bansa Aceh ka jiteupeue. Nyan berarti saboh cara. Cara saboh treuk peue keutika bansa Aceh ka na keusadaran, tagerakkan keukuatan people power nyan, nyan kheun revolusi. Sigohlom troh nyan, teuntée harôh neupahami. Bék neuyue bak lôn sidroe, ka sadar ureuëng droe, tapi beuhadir beusama-sama. Toh bukti ureuëng ka item hadir sama, ureuëng luwa nanggroe ka sadar. Ka dikirém ureuëng meu-200 droe saboh-saboh ôn. Peue cit peugah ôn hana anggota 200 droe. Kirém atau hana 200, 100 droe. Kirém anggota ilée untuk taduek rapat. Nyan watée ka lôn ék catat nyan berarti ka na, nyan baru tateuntukan revolusi. Jadi bék nak libatkan bak lôn sidroe mandum. Hana mungken Teungku. Lôn kon Superman. Nyoe harôh neupaham. Cuman lôn kusurukan sampai beutroh lagée tujuan nyan. Teuntée harôh takeureuja sama. Ureuëng luwa nanggroe nyang hon-hon nyan fokus ilée bak revolusi. Kirém ureuëng ilée bi peuneurangan. Na jikalon kon hana ureuëng bi peuneurangan. Na jikalon. Tapi tapéh sadar, maka tieb uroe lôn tabaca Al-Fatihah. Deungon surat-surat Al-Fatihah nyoe keuh mungken awaknyan sadar. Nyoe lôn deungoe ka mulai bacut-bacut, bacut-bacut. Ka mulai untuk ditujukan kepada revolusi. Awak nyoe ka ipatéh nyoe peureulée revolusi. Ideungoe. U mandum tieb-tieb até tadeungoe, ideungoe. Tapi peue alasan? Hanjeuet i Syeki jak ukeue. Nyan até yue gob, até bayeue gob. Nyan cara seumiké. Karena pakon? Itelepon awak pengkhianat. Ditelepon awak pengkhianat nyang na lam nanggroe. Itelepon. Nyan bék deungoe-deungoe Syeki. Nyan ata gob yue. Nyan ata ini ada. Nyan awaknyan. Padahai pun awaknyan gohlom na konsep, gohlom na keberanian, gohlom na karakter. Mantong na karakter meulet-let, mubagah-bagah peudong peumimpin nyang baru na. Mubagah-bagah. Po nyoe bagah-bagah beuawai kée dong PM. Po jih meunan cit nyusul laju beuawai kée PM. Meunan cit nyang laén-laén beuna nyan mandum. Nyan mubagah-bagah. Ha? Nyoe nyang na. Tapi untuk karakter dunia yang punya konsep meugok-gok dunia, meugok-gok nyang hana lom na. Nyoe kon lôn jih. Nyoe barokon hana lé lôn peugah. Tapi nyoe seperti karena kesadaran, karena kesadaran. Na saboh hon treuk mungkin nyang mantong berpegang nyoe. Hana lôn peugah ilée hon nyan, tameudoa beusadar. Cuman hon-hon nyang ka sadar nyan mantong han geujeuet seurukan. Pakon han geujeuet seurukan? Teumakot ngon pengkhianat. Meuri that treuk ka jak dukung Syeki. Nyan saboh. Nyan saboh. Nyan hai jeuet, ijih meuri dukung Syeki. Enteuk hana beubaih woe. Hana beubaih woe Aceh. Iwoe seungab-seungab tu hana beubaih. Nyan ka jak dukung Syeki. Ha, nyan mantong na nyan bacut tu. Jadi nyoe keu tugaih ureuëng droeneuh. Tugaih ureuëng droe lapangan bék bak lôn tok. Neutelepon phon nyan. Teungku, nyang kamoe peumulia, Teungku A, nyoe hana keunan lé meusti. Teungku A, nyoe ka watée geutanyoe mandum rakyat ka dimoe-moe ba-e, ureuëng droe peureulée neubi dukungan, neuserukan nyang saban keu revolusi. Nyoe solusi nyang hana rayeuk resiko, Teungku. Meunyoe droeneuh neupeugah meurdehka, nyoe cara. Pakon hana tem? Bék teumakot keu peungkhianat, nyan ka hanco keudroe. Nyan masa jih akan na keuhancoran. Karena hak nyan akan meunang. Karena wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Nyan keujahat-jahat nyan akan hanco singoh. Jadi meunan peugah. Ha, cit ka meunan jih proses Allah nyang akan peuhanco, tapi deungon geugerakkan geutanyoe, deungon geugerakkan Teungku Syeki, deungon geugerakkan droe-droe nyoe, awaknyan cit ka diambang keuhancoran. Awaknyan diambang geupeutakot di Allah, keutakutan. Iéh rumoh hana, na rumoh iéh bak hotel. Até iéh bak hotel hana jijak beurangkaho. Nyan ka geubri keutakutan. Nyoe ka irasakan di awaknyoe. Arti jih uroe nyoe, nyoe karab keumeunangan rakyat. Tinggai uroe nyoe jalankan, bék piléh-piléh lé awaknyan. Ha, terutama lôn ulang-ulang PA. Pakon kheun ulang-ulang? Nyan payah taulang, beubeunci ruman. Ha, meunyoe nyoe ka neutanom beunci ruman, nyang laén mangat that. Mangat that deungon tagese-gese. Ha? Deungon hana lé awaknyan ka sadar. Baru awaknyan até ka habéh péng baru sadar. Lagée kling Medan. Watée ka hana péng, jih hana mabök lé. Nyang kling Medan. Ha? Nyoe meunan cit. Nyoe teungoh jai that péng awaknyoe. Ha? Teungoh segala macam di euforia. Karena lôn peugah sabe, pakon tayue tôb partai PA, karena uroe nyoe jih jicok phi. Soe-soe calon DPRA, karena awaknyan meurasa kong, ka daftar jok péng ilée. Partai laén hana payah ibayeue keu ureuëng nyang ikot nyan. Karena dianggap partai PA iteurimong oleh masyarakat, meulomba-lomba tu, inoe hana lé Teungku. Hana lé. Hana lé, payah keu peugratis inoe. Nyan saboh sukses Teungku Syeki dan rakan-rakan. Nyoe saboh sukses. Dan uroe nyoe lôn deungoe lom, na nyang ka mundur diri lom, mundur diri. Mundur diri. Hana peureulée lé keunan dipeugah. Nyan ka teujadi, syedara lôn mandum. Jadi bék geutanyoe nyang patah seumangat. Awaknyan dinoe ka patah seumangat. Awaknyan ka patah seumangat dum. Nyoe cara Allah untuk geukeumbalikan ideologi Aceh. Di saat para pengkhianat dianggap hana lé merdeka, di saat para pengkhianat ka laloe deungon euforia keumunafikan nyan, maka di saat nyan Allah tunjukkan jalan merdeka. Nyoe ka Allah tunjukkan. Karena awaknyan ka zalim that-that, zalim keu aneuk yatim, zalim keu teuntra-teuntra, zalim keu bansa nyang bantu. Ka lheueh lôn peugah, ibantu péng 30 juta sapo, bloe beudé, lheueh nyan mangat-mangat dikoh. Nyan seuluruh Aceh Teungku meutuah. Ha? Na inoe tinggai oportunis. Oportunis nyan, nyan nyang inoe nyang tim muncul bak TikTok, ka gaya that. Ianggap jih mantong kong awak PA. Ianggap jih mantong kong awak ka PA, mantong idukung PA. Mantong meurasa, "Oh, kamoe nyoe siap maté untuk bela nyan." Ya, nyan ka prang fisabilillah bela partai. Hana iteupeue nyang laén, ka imundo. Ha, jadi nyoe keuh tinggai oportunis. Nyang na keuseumpatan, ibi kupi, ibi rukok, ibi segala macam nyan mandum, nyan nyang na peuteun-peuteun. Tamong bak TikTok. Ho-ho na Teungku Syeki troh itamong lé. Ha? Jak seurang lé Teungku Syeki. Ha, kali meukhém-khém, ka ék kamoe seurang. Hana ikira, awak TikTok dua droe nyang ateueh, meuplôh droe akan dikecam awaknyan. Hana iteupeue. Ha, jadi keupajan singoh iteupeue, watée ka hana lé teupiléh partai nyang dikira mantong na ureuëng piléh. Nyan barô gadôh oportunis nyan. Nyan oportunis, cara poh oportunis lagée nyan. Karena bos jih ka hana lé beudaya. Ha, nyoe lôn ulang-ulang. Maka, di dalam konsep revolusi nyoe, kampanye revolusi, sabe lôn peugah, bubarkan. Ha, na lôn tuléh. Ha, bubarkan partai lokal, lokal jih al-khusus PA. Nyan ingat, neutuléh bak bintéh jeuet-jeuet sagoe. Bubar PA, bubar PA. Nyan saban ka tabubar partai lokal. Ha, karena deungon hana lé awaknyan, jadi bansa Aceh ka sadar. Deungon hana awaknyan, nyang laén mungkin jok hak jok sapo teuk tinggai bacut teuk bah na keudeh hanjeuet. Ngon sigok saboh periode teuk anggaplah meunan. Tapi singoh tagerakkan keukuatan ketika ureuëng-ureuëng nyoe ka sadar. Lheueh nyan peue lom dibubar? Bubar KPA. Nyan KPA nyan ka sadari uroe nyoe. Kamoe hana lé KPA. Kamoe keumbali bak teuntra. Kamoe ka ipeungeut. Nyan ka na sidroe-droe teuk, na sidroe-droe teuk peugah Kamoe ureuëng muprang teuga that, peugah lé seujarah, ya kan? Meunyoe ureuëng na lam ideologi, ék neupatéh. Ha? Ék neupatéh, nyan ban uroe ka dimeucuca, nyan ban uroe nyoe ka NKRI, nyan ban inoe ka seumah merah putih, nyan ban segala macam. Ék ya, ék item ya bela. Malée teuh meunyoe tanyoe na lam ideologi nyan. Tapi nyan dipeugah, "Oh, kamoe teuga that muprang, ka lheueh peubuet, ka lheueh ini, ka lheueh itu." Nyan arti jih secara psikologis, nyan teuntra-teuntra memang dasar perampok, dasar pencuri, kadang-kadang, kadang-kadang, apa? Nyoe hana tapeurata. Nyoe uroe nyoe terbukti hana rasa malée. Hana rasa meunyesak, hana rasa peunah meusumpah, hana. Hana meurasa. Nyoe keuh nyang awai hana ituho pueng ipueng lam gli. Karena ureuëng teurimong. Maka jih bék lé tajalankan konsep nyang rayeuk risiko. Nyoe alhamdulillah, nyoe mindset cara seumiké nyoe ka itamong lam masyarakat. Nyoe hana lé ureuëng peugah pakat muprang, toh beudé, nyoe hana lé. Nyoe hana lé. Jadi deungon hana lé geurakan lakée-lakée muprang, toh beudé kamoe muprang, nyoe berarti ka ék tapeuseulamat bansa. Nyan salah saboh poin ideologi Aceh Merdeka. Peuseulamat bansa, peuseulamat agama, nyan ka poin-poin nyan. Jadi otomatis nyoe keuh uroe nyoe alhamdulillah, maka le that ureuëng momo baeu. Jeuet-jeuet wilayah, ha? Kadang-kadang ka ipeugöt video khusus, ikirém bak lôn audio-audio jih. Ha? Ikirém audio, Teungku Syeki. Hana jeuet lôn ceurita, kon lôn dak pujoe-pujoe droe. Kon nyan nyang peureulée lôn kheun peugah, berarti bansa Aceh uroe nyoe kana keusadaran ateueh memang geukeutok até lé Allah. Karena ka tapeugah bunoe, yang hak akan menang pada saatnya. Yang batil akan kalah, dikalahkan oleh yang hak, yang beutôi. Nyoe janji Allah. Nyoe janji Allah. Ha, jadi nyoe harus neupahami syedara-syedara lôn, kru seumangat, nyoe lôn teruskan. Meunyoe na siuroe hana lôn jih, lôn bi thée, nyoe lôn piôh lé siat, tapi hana bataih watée. Meunyoe takheun hana bataih watée, bisa uroe nyoe tapiôh, singoh ka talanjutkan lom. Karena pakon neupiôh, ka lheueh lôn peugah. Diseurang kiri ngon kanan, diseurang keue ngon likot, diseurang hana teusoe-soe diseurang. Diseurang. Kon rakyat nyang seurang. Yeh, nyang tapeugah. Nyang mantong hun-hun nyan. Nyang seurang, oh, jih hanjeuet deungoe, nyan meunoe, nyoe meudeh. Ha, nyang ipeugah beutôi, tapi hanjeuet ikot jih. Ha, nyan cara ihim. Cara ihim. Nyang ipeugah nyang beutôi, tapi hanjeuet ikot. Nyan hanjeuet ikot ata gob yue. Ék mungken ata gob yue tajak serukan keukuatan rakyat nyoe untuk tanyatakan sikap sebagai bansa. Ék mungken, ék itamong lah. Pakon cit jih han idrop? Kiban idrop? Lôn hana peulanggaran huköm. Nyoe lôn surukan, lôn bri peumahaman, lôn bri pandangan bahwa bék teujadi keurusuhan, keukacauan dalam beuntuk beusenjata. Kiban lôn idrop? Ha? Tapi hak dilindungi oleh undang-undang adalah keukuatan rakyat. Nyan hanjeuet idrop. Ka lheueh lôn peugah, nyoe adalah nyang tasampaikan nyoe hana meulanggar huköm. Pakon lôn idrop? Ha, nyoe bék sampai stres lé bak tadeungoe-deungoe haba nyan. Mudah-mudahan beugeudeungoe ureuëng luwa nanggroe. Lôn peugah sabe, lôn siap dong ikeue. Teuntée, lheueh lôn peugah lôn siap, meunyoe ureuëng droe siap, leubeh lagak. Siap dong ikeue, siap dong ikeue, siap. Meureutôh droe siap dong. Lagak that jempol. Berarti beutis, tembok beutis nyoe ka kong. Ha? Kemudian, oh, bék roh lôn, neudong iroe si. Lôn siap dong ilikot droe. Lôn siap dong ilikot ureuëng droe. Nyang deungoe, nyoe ni kirém tu video-video nyoe. Lôn siap lôn dong ilikot ureuëng droe. Nyang penting ureuëng droe dong ikeue. Oh, bék, meunyoe na kah saban cit mantong Syeki. Oh, lôn bék na lôn. Tapi buet nyoe beuna. Karena lôn ka lheueh lôn surukan meuthon. Tinggai ureuëng droe jak. Jak cok aju, keumas aju, semoga geurakan nyoe beujalan. Jak nyang meuhaloh-haloh si. Beuhaloh, beuhaloh, bék karu-karu, bék. Jak. Cara-cara meuhaloh-haloh nyan, nyang penting neutentukan tanggai. Nyang penting nyoe beujadeh. Meunan cit aneuk mahasiswa nyang lôn deungoe kana, maksud kan? Jak aju. Peugöt aju. Hana meudaleh. Lôn kon ka tuha, lôn peugah. Ha? Lôn ka tuha, seumusti jih bék lôn lé jak u lapangan. Neujak ureuëng-ureuëng droe. Tapi keutika hana ureuëng jak, lôn buktikan lôn jak. Kiban lom. Ha? Nyoe lagée nyan nyang jeuet lôn sampaikan syedara-syedara lôn, nyang jeuet tamong, teutap geutanyoe judul jih Kampanye Revolusi Talanjut Lom. Deungon geutanyoe tageurakkan keukuatan rakyat watée ka siap. Singoh lôn tuléh, ka lôn peugah lôn tuléh, soe-soe ureuëng lôn eu ka siap, karena anggaran-anggaran bacut sapoe meukumpôi nyan na ureuëng-ureuëng bantu tanyoe meusti kan. Nah, nyampe meunan, lôn meusumpah, gohlom na ureuëng nyang bantu, ureuëng-ureuëng toke-toke ubit, toke rayeuk, toke tuha tu nyan, karena keusadaran geubantu, kemudian baru jeuet tatentukan pajan tanggai tapeugöt. revolusi nyan. Nyoe mungken hana bak lôn tok Teungku, sinan na ulama, na teungku dayah, na mahasiswa, na hon-hon nyang geukeurahkan. Ha? Cuman bék sampai treb Teungku, nyoe hana meucéh jak meurunoe-meurunoe ilée. Peue tameurunoe tayue grak keukuatan rakyat, ureuëng luwa nanggroe peukuat, hana payah meurunoe-meurunoe lé nyoe. Peue meucéh tajak meurunoe Asari? Beu tapeurunoe ilée, bék meugurée, peue kheun bék meutirée, meugurée. Ha? Kiban han mandum nyan meugurée Teungku. Tagurée barangkasoe, ta-eu bak ureuëng-ureuëng tokoh donya nyang ka lheueh peumeurdeka, nyang ka beutôi ka meujalankan meurdeka, nyan ta-eu, tabaca. Nyan ban konsep, maka jeuet tapeuduek revolusi. Nyoe berdasarkan tokoh-tokoh donya nyang ka berhasil geupeumeurdeka nanggroe lewat revolusi. Sri Lanka nyang terakhir. Di PM Sri Lanka payah plueng deungon keukuatan rakyat. Akhé jih saboh keukuatan nanggroe keutika rakyat beudôh payah plueng. Nyang meunan cit pengkhianat nyoe meunyoe troh rakyat mandum nyan payah tôb jak plueng bak rumoh-rumoh nyang ka ipeugöt, nyang ipeugöt Jakarta, ipeugöt di Bogor, ipeugöt di Malaysia, ipeugöt di Medan, nyan payah plueng keunan. Jadi ka kembali kepada perjuangan. Hana lé dipeukong partai. Nyoe tujuan tagerakkan revolusi. Nyoe jai that ipeugöt rumoh Teungku. Ha? Ipeugöt rumoh jeuet-jeuet sagoe Teungku. Moto ititép keunoe, ititép keudeh, hana teupeue-teupeue Teungku. Jadi nyoe kon fitnah. Nyoe nyang teujadi. Nyan tiep-tiep na, peue kheun musém pilpres, pilkada nyan, bak awaknyan mandum ilée. Ikeureuja atan nyoe, duek-duek keudroe. Ikeureuja atan. Ureuëng laén untuk ijok péng bacut. Nyang raya that bak jih. Karena harus lakée izin bak preman, bak bos preman ilée. Ka awaknyan ijok nyoe, ijok jih keudroe. Ha? Di awak laén jak keureuja bacut-bacut. Nyan nyang teujadi uroe nyoe. Nyan meunan cit Geudong Wali. Nyan teumpat jak lakée-lakée izin ureuëng peue piléh nyoe, peue piléh jih. Nyan sinan lakée-lakée izin. Iduek keudroe. Teuntra-teuntra nyang ipeubangai-ipeubangai nyang keureuja di lapangan. Ha? Jadi maka peugah hari itu, meuhana piléh Prabowo ka tamong neuraka. Ha, meunan cit seubalik jih Jokowi, meunan-meunan lah. Jadi nyan mandum geutanyoe teuseurah. Jadi arti jih nyang peureulée keuneuk peugah uroe nyoe meunyangkot baik nyan ngon presiden, hana tapiléh tanyoe, teutap awaknyan jalan presiden nyan. Tapi meunyoe tanyoe hana tapiléh partai lokal, singoh lôn peugah, watée Aceh ka meurdeka, partai lokal nyan jeuet tapeugöt keulayi. Nyoe Aceh ka tamat keudroe teuh. Nyan barô tamuluk-luk peugöt partai hana meudaleh untuk tapeukong sistem huköm droe. Ha? Nyoe alasan tapeububar lé keudeh nyan, karena neugara gohlom na. Keupeue partai? Ngapa tapeuseunang-peuseunang awaknyan keupeue? Peujuangan kurban bansa 30 ribée, jak peuseunang-peuseunang awaknyan. Mon ka ilhab. Ha? Meunyoe partai nasional cit, meunyoe ka tamat nanggroe, paih plueng keudroe. Peue meucéh tapeulét? Nyoe nyang peutapeulét ilée partai lokal nyang peukong partai nasional. Nyan neukalon Gerindra ipeukong lé PA. Inoe Nasdem awaknyan ka ipeukong lé awaknyan cit lom. Mandum ipeukong. Awaknyan ijok jatah, jatah preman. Ha, kiban cara ék hana neutu'oh, alhamdulillah. Inoe bansa Aceh ka geuteupeue. Nyoe keuh nyang lôn buka-buka sabe, seumoga bansa bék keunong peungeuet seupanjang masa. Nyoe keuh nyang lôn sampaikan sabe. Jadi seumoga geutanyoe nyoe bék na, bék teumakot keukuatan awaknyan padub droe. Tanpa tadukong lé tanyoe awaknyan payah plueng. Nyan ukoran. Payah plueng. Kana uroe nyoe mantong hana meu'oh awaknyan, peureulée bak harab-harab kupi rukok meubalot sibak. Ka keuh. Ka keuh awaknyan kong lom. Geutanyoe jatah meuteumé rukok, meuteumé kupi, kupi bancong. Ya bloe kueh. Nyang meuteumé. Ha? Bloe bubungkoh lam larueng. Di awaknyan triliun icok péng ka. Nyoe harôh neupaham. Triliun icok péng awaknyan laju. Nyang barokon saban payah peukheun itu, payah neurah lé droe tu. Nyan ukoran. Nyang ban teumakot dek eu neubeudé. Ureuëng nyang ka jeuet keu panglima iba. Panglima Pramuka, ka kaya, ka tinggai lam geudong. Ka rumoh moto luar biasa. Nyang muprang ureuëng droe maté-maté. Nyang cok mangat awaknyan. Nyoe nyang teujadi. Paksa lôn peugah. Teupaksa harôh lôn bongkar nyoe. Seumoga bansa Aceh bék lé terkontaminasi, bék lé ipeungeuet. Nyoe nyang lôn surukan sabe-sabe. Maka, neuingat, cara kampanye revolusi na dua boh cara. Cara saboh lewat media, lewat tajak warong kupi peugah aju, "Hai, hana lé partai-partai ureuëng." Kheun aju. Teumakot neuh. Awaknyan sidroe teungoh ramé. Peue teumakot? Awaknyan kon sidroe sagai calon, geutanyoe ramé. Hana piléh-piléh lé. Atau kalau lôn peugah, cok péng peupungo ureuëng, jeuet cit. Terserah. Cok péng peupungo ureuëng. Penting, bék na piléh. Nyan jih. Nyan terserah ureuëng droe, cok kebijakan masing-masing ju. Nyang bék uroe nyoe kalon bék na kursi lé sidroe. Nyang ka pungo, ban ka pungo baru kembali bak perjuangan. Nyoe harôh neupaham syedara lôn. Oh, singoh ka ék tagerakkan keukuatan rakyat meujuta, kemudian ka ék tacok kedaulatan, ka ék kembalikan, nyan tapeugot partai. Partai-partai nyang ka na nyan taangkat kembali lagée nam daleh jih. Ha, di meunan cit partai nyoe sai plueng keudroe. Mandum hai nanggroe ka tamat geutanyoe. Peue meucéh dak peucrok lom awaknyan. Ka payah wéh. Ha, nyoe harôh neupaham syedara-syedara lôn, kru seumangat, nyang ka neutamong Pak Nas, Maskur, Raisya, Daniel, Muzamir, Idris, Sultan Malikul Alam, Sofyan Kadiri, sebenarnya syedara lôn. Ka lewat. Bang Din, mandum ureuëng droe, Teungku Amir nyang ka lewat lôn jamak, Yusri Talib, dan kemudian Ali Maulana nyang saban-saban kamoe di Australia. Semoga ureuëng droeneuh sabe tameudoa, beuseuhat neuh, panyang umu neuh, kan, beumudah raseuki, dan beusadar. Beusadar bahwa geutanyoe beutateupeue droe teuh sebagai bansa nyang na maruah nyang setara deungon bansa donya. Nyan labang nyang geulabang saboh pondasi. Bahwa tanyoe sebagai bansa nyang bermaruah, nyang bermartabat, nyang beutôi-beutôi setara deungon bansa donya. Uroe nyoe hana lé. Ka jeuet keu bansa di miyueb gob dan termiskin tingkat Sumatera. Mah hana ilhab tanyoe. Hana tasadari nyan. Nyang keudua, geutanyoe geupeugah lé Wali, perjuangan nyoe wajéb tasambong. Harôh takeumbalikan sebagai negara nyang merdeka ateueh tanoh Irok. Nyan kheun Wali. Nyan cara geutanyoe beutateupeue droe teuh. Uroe nyoe peue na teuingat? Kiban sumber alam tanyoe. Bak gob hana, geutanyoe na. Na bak gob, bak geutanyoe na. Nikel, uranium, peue kheun uranium, peue lom méuh, peue lom, peue batu bara, peue nyang na bak gob, minyeuk. Minyeuk luar biasa tu. Nyan adalah leubeh kaya dari nanggroe-nanggroe nyang di Arab nyan, sumber alam tanyoe. Tapi peue nyang teujadi uroe nyoe? Geutanyoe jeuet keu bansa gasien. Mantong hana tapaham. Uroe nyoe deungon lahé-nya partai-partai, lahé-nya raja-raja kecil yang disambut dari fee-fee nasional cok keu awaknyan. Keu rakyat hana troh, maka rakyat nyoe gasien jipeugah. Ha, péng jai that ijok, tapi hana troh rakyat. Nyoe harôh neuevaluasi, Teungku. Bék neukira untuk fitnah. Nyoe neuevaluasi. Nyoe nyang teujadi nyang real. Na ci bayangkan minyeuk geutanyoe lam minyeuk taéh nyan, tapi watée tabloe minyeuk that meuhai. Lé hana lom. Kiban manajemen jipeugot. Ha? Nyan minyeuk bak geutanyoe, lé tabloe meuhai lom. Ha? Kemudian, geutanyoe hana lapangan keureuja lom. Oh, ma hancô that. Lé nyan na lapangan keureuja gaji 1 juta sagai. Hôi ba péng minyeuk geutanyoe dum. Hôi ba péng batu bara geutanyoe dum. Ini PLTU daerah Nagan. Ha? Lé nyan meuhicok jiyuek sagoe. Hôi ba dum. Hana neubayangkan. Nyoe cara taseulamat tanoh ié, tapeugah seulamat bansa lewat keukuatan rakyat hana rayeuk risiko. Hana payah éh lam uteuen, hana payah tatinggai aneuk teuh ngon inong peurumoh teuh nyang lagak-lagak nyan. Hana payah ipeurkosa lom teuh. Tajak plueng lam glé. Ha? Nyoe nyang teujadi. Nyoe saboh kondisi nyang miris. Bék lé teuulang, Teungku. Nyoe cara geutanyoe jeuet takeumbalikan kedaulatan nyang ka dipeupak luyak lé MoU Helsinki nyan. Maka lôn peugah, nyan MoU Helsinki nyan racun bagi bansa Aceh. Nyoe harôh tapeuubat racun nyan oleh droe teuh. Tanetralisir racun nyoe. Nyoe keu rakyat, maka tapeugah Duta Sentral Revolusi Rakyat Aceh. Nyoe keu DCRA, rumoh rakyat. Kon rumoh lôn. Ureuëng droe mandum jeuet neupeugah nyan ata lôn DCRA, kata rakyat nyan rumoh tanyoe mandum. Bék peugah ata lôn. Ata droe mandum-mandum. Hana pangkat-pangkat sinan, droe teuh mandum rakyat. Tapeuselamat tanoh. Nyoe beuneuphom syedara-syedara lôn. Maka geutanyoe bék sampai peradaban Aceh nyoe rusak. Igob dikeunang lé lam saboh-saboh nyanyi lé iba. Ha? Ka lé geutanyoe rhui lé bulét. Nyang keu lagée nyan, peugah hal untuk masalah agama, surah hal untuk kepentingan-kepentingan pejabat tu. Surah lé keupeuntingan-keupeuntingan hana masalah na partai. Nyan keuh meunan surah. Surah lé ureuëng meukawen beuramé. Ka peulalé-peulalé surah nyan. Hah? Sementara surah prang fisabilillah han jeuet peugah lé. Ka han jeuet peugah lé. Sedangkan tapeuseulamat nanggroe donya, tapeuseulamat nanggroe agama tu, nyan nyang wajéb tasurah prang fisabilillah. Nyoe ka hana lé. Nyoe akibat na partai. Nyan teungku-teungku sigohlom na partai sabe prang fisabilillah bak babah. Inoe ka hana lé. Ka hana lé takbir. Peukong partai. Nyoe nyang teujadi, syedara lôn. Keuhancuran Aceh uroe nyoe kareuna droe teuh. Maka lôn peugah pengkhianat bansa droe, penjajah bansa droe uroe nyoe. Nyoe lôn peugah. Nyoe ingat. Pengkhianat bansa droe, penjajah bansa droe. Kareuna seutingkat gubernur, ureuëng droe, malah mantan panglima, mantan peue keu meuntreue, Doktor Jenny, Irwandi. Nyan mandum ureuëng-ureuëng GAM mandum, nyang geupeugah droe ureuëng GAM. Ha? Nyan uroe nyoe nyang jeuet keu penjajah, dijajah bansa tu. Bék dipeugah teuh hana kukheun keu Irwandi. Ha? Nyan ban. Kareuna si Irwandi sabe lôn peugah pakon hana taba mandum. Kareuna uroe nyoe nyang cok keubijakan peugah Malik Mahmud, Doktor Jenny, Bakhtiar Abdullah, kon na lôn peugah sabe, Nur Juli, nyan ureuëng nyan nyang tanggong jaweueb, nyang laén cit peunikmat. Peue tapeugah man? Geutanyoe kon na cit ureuëng-ureuëng droe peunikmat. Ha, hai, nikmat, geutanyoe nikmat hana lé prang, nyang geutok nikmat geutanyoe. Meunyoe nyan solusi jih hana lé prang, keupeue yom prang gob dum jameun kon? Ha? Keupeue nyang ka keureubeuen ureuëng kiban dum? Ha? Jadi nyoe harôh neupaham, syedara lôn. Jadi ka lheueh iduek awaknyan, Doktor Jenny ka lheueh iduek gubernur. Lé nyan si Muzakir Manaf nyan bak sang geuh, aléh kiban mukadimah hana lewat, ka jeuet keu wakil gubernur. Nyan jih hase prang. Ureuëng laén muprang meutalo-talo, jicok jeuet keu wakil gubernur. Peugah beujeuet gubernur lom. Nyan ban cara di hana tamat keudroe. Peue tamat keudroe, peue dasar, peue jeuet tamat keudroe, sistem gob, huköm gob mandum. Peue ka peugah referendum mantong kayoe teuôt, ka payah plueng. Hana peucak, hana meu'oh-o'oh lé ka bansa Aceh. Hana geutu'oh lé peuki. Karena ka diracuni memang. Ka diracuni. Nyan si Muzakir Manaf mukadimah hana lewat, teungku, kon tafitnah. Meutot-tot tu watée beuhaba. Duk, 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 meutot-tot tu watée beuhaba. Nyan peureulée beujeuet keu gubernur. Nyan ureuëng ka sakét. Karena memang ka geutôb até, geutôb mata, geutôb geulinyueng, geutôb peurasaan ka nyan. Karena awaknyan memang ka dimuek sumpah, syedara. Karena ih darah syuhada ka dimuek lé awaknyan mandum. Maka teutôb até mandum. Nyoe bék sampai ureuëng droe itôb ngon darah awaknyan. Nyoe nyang lôn sampaikan sabe syedara lôn. Nyan inoe tinggai si Abu Radak. Entah tupak peue Abu nyan kan? Si Kama. Ha, segala macam. Darwis Jeunieb. Ya kan? Nyan inoe nyang nikmati padub droe kan? Nyang laén teuntra. Ka keuh meujanji-janji mantong. Untuk ka taék ukeue jatah ureuëng droe. Nyan keuh meunan. Ka lheueh meutalô. Memang kan hana mandum teuntra nyang berideologi. Meunyoe teuntra nyang berideologi, cit hana leumah lé inoe. Ka iduek sagoe. Cuman teupeugah teuma. Maka jih lôn peugah, keutika sidroe peunjahat uroe nyoe tabiarkan, maka ureuëng-ureuëng nyang göt treb-treb akan talo. Nyan sidroe peunjahat, nyan si Muzakir Manaf. Teuntra-teuntra laén nyang ramé akan talo. Karena tabiarkan. Karena awaknyan beurani aju, dikumpôi aju dari sidroe jeuet keudua, jeuet keulhée. Akhé jih talo. Ha? Nyoe nyang takalon. Maka keutika nyang salah hana soe lawan, hana soe nyatakan salah, maka teuteb peubeutôi. Nyang beutôi jeuet keu salah. Karena ka hana lé ureuëng jeuet peubeutôi, akhé nyang beutôi salah. Maka lôn kubeudôh, nyang salah han jeuet peubeutôi. Nyang beutôi bela maté-maté. Uroe nyoe, nyoe harôh disampaikan, syedara-syedara. Jadi nyang lagée nyan ka sijeuem, tinggai 15 menit tu. Jadi taulang lom, teutap kampanye jih harôh neuingat. Bék bak lôn tok neuyue. Beubeurani cit ureuëng droeneuh peugah. Nyoe neususon keukuatan Dewan Revolusi. Soe nyang beuseudia cok telepon lôn laju. Sabe na lôn telepon, na lôn keubah. Nyoe harôh neupaham. Jadi bék ureuëng droe pih meusaji. Nyoe kon ureuëng nyang ikot aktif nyoe, ureuëng-ureuëng laén tu nyang deungoe-deungoe lah. Pat laén, karena meuribée ureuëng nonton. Inonton bak YouTube, inonton bak FB, nyan meuribée ureuëng nonton. Nyan ureuëng-ureuëng droe nyang ka meuribée nonton nyan, neucok numboi lôn, neutelepon, neupasang urat beurani untuk saban-saban. Lheueh nyan neutelepon lom ureuëng luwa nanggroe beusadar, fokus bak revolusi, baru jeuet tatanggaikan padub. Tanggai padub akan tagok-gok nyan Banda Aceh nyan. Ha? Peue keuh sigohlom 2004? Meusigoe awaknyan dikampanye keu nyan, itu takampanye revolusi secara langsung. Nyoe nyang peureulée, atau kiban nyang göt, nyoe keu tamupakat. Bék neuyue bak lôn sidroe. Han keumah, Teungku. Hah? Han keumah meunyoe lôn sidroe. Cuman lôn nyoe sibagai lôn peucontoh. Ha, ureuëng-ureuëng droeneuh neugrak saban. Nyang penting neujaga, bék meulanggar huköm, bék na keukerasan, bék neuba meu'en beudé, nyan kon buet nyan. Buet timbak droe keudroe. Nyan timbak droe keudroe nyan. Nyan bék, syedara lôn. Jadi peugötlah gerakan non kekerasan. Jadi neuserukan bak ureuëng luwa nanggroe. Kadang-kadang watée lôn peugah han jideungoe, malée, gengsi na. Bak gengsi nyan hai tapike. Neutelepon lé ureuëng droe. Ha, enteuk lumbôi, meunyoe hana lôn jok. Ureuëng nyan mandum na lumbôi bak lôn. Ha? Mandum na lumbôi bak lôn nyan. Enteuk lôn jok meunyoe peureulée. Toh Teungku lumbôi bah lôn nyang telepon, kujok. Ha, ban, enteuk neutelepon lôn ilée. Ha, jadi mandum kujok. Ha, lagée lumbôi lôn teubuka. Awaknyan peue, hai, enteuk, saboh nyoe droeneuh ku. Awaknyan meuhana muphom, top, hanjeuet. Nyan ban cara model jameun that-that. Padahai ureuëng tinggai luwa nanggroe tu. Pak hana meulanggar huköm, peue neupeugah, peue-peue galak jipeugah. Gata-gata beudôh mandum harus lawan nyan lawan jih. Ngeupeu talawan? Meunyoe hana tabi keukuatan lawan. Ha? Nyan gata-gata ka jeuet keu lamiet. Keupeue han jeuet keu lamiet gob hana ka, ka aman keudroe inoe, ka ipeukong. Ha? Peureulée bék jeuet keu lamiet bansa Aceh, peuseuru nyang saban, peupo darah bansa tu, bi solusi, kirém peue-peue nyang jeuet, kirém maju, lét peungkhianat ilée. Nyan barô han akan jeuet lé keu bansa lamiet. Nyan jih cara. Nyoe harôh neupaham, syedara. Pakon hana neutem siji? Seudangkan droeneuh ureuëng Aceh cit. Hai neupeugah ateueh nama PM Aceh. Pakon hana neusurukan pun jih? Ha? Pakon hana neusurukan saban-saban? Oh, hanjeuet meunan, meungeupeu cit? Meubeude, na pesawat tempur kah? Nyoe harôh neupaham, hana lé jameun bergerilya nyang Teungku, nyan masa lét Jepang, masa lét Belanda, kana yeh nanggroe kafé jiôh that Belanda, ijak keunoe hana meusawa jih. Meunyoe uroe nyoe ureuëng Indonesia nyoe, ureuëng Aceh ka Indonesia, Medan ka Indonesia, mandum Indonesia. Kiban cara tamen meugerilya nyan lom. Kana nyoe ka tanjok nanggroe, Aceh nyoe hana iprang lé Indonesia. Tajak jok keudroe teuh, malah geutanyoe pun nyatakan deklarasi, "Kamoe Indonesia nyang tinggai sidroe teuk di ujong Sumatera." Nyan bansa teuh indatu nyang peugah haba. Tajok bulat-bulat, "Nyoe pat péng, nyoe pat méuh, nyoe pat beudé, nyoe pat jok mandum." Bela awaknyan. Bloe peusawat, jok mandum. Bloe kapai laôt, jok mandum. Hubungan diplomasi Turki, jok mandum. Tapeukuat awaknyan. Jadi beuneupaham, syedara lôn. Beuneupaham, syedara lôn. Geutanyoe uroe nyoe nyoe nanggroe teuh ka tajok keu gob, soe jok indatu. Kemudian indatu nyoe ka meunyeusal, geulanjutkan lé Teungku Hasan di Tiro. Nyoe keuh peujuangan barô bak Teungku Hasan di Tiro meulanjutkan peujuangan uroe nyoe. Teunyata gagal. Karena takedepankan prang. Sedangkan Teungku Hasan di Tiro, Allah yarham beuluwah kubu, hana geupeugah geuyue muprang. Cuman pertahanan. Ha? Geuyue peugöt saboh keukuatan cara seumike merdeka. Nyang geupeurunoe lé wali. Ka jak peuté bandit-bandit mafia cit, memang dasar mafia tu kan. Ipuga prang aju. Akhé jih ureuëng nyang ikhlas-ikhlas, ka keuh beutôi maté-maté prang. Prang fisabilillah. Allah yarham Al-Syahid Teungku Abdullah Syafi'i, Al-Syahid Ishak Daud, ya Al-Syahid Ahmad Kandang, Al-Syahid Ayah Abu Arafah, Ayah Muni, ha? Dan laén-laén, dan laén-laén nyang hana lôn sebut satu persatu. Neuseubut lé ureuëng droe nyang keuneuk ingat. Nyang ikhlas-ikhlas. Ban ka dikalon ka abéh ureuëng lom nyang ikhlas, beudé mantong sisa, ka na nilai péng rayeuk peubloe. Peugah teudamé, padahai lôn peugah meunyeurah. Peugah teudamé, pak ikoh beudé. Kiban damé ikoh beudé, Teungku? Beudé bak jaroe teuh ikoh, damé. Nyan meunyeurah kheun, meunyeurah meunyaketkan kheun nyan. Nyan dipeutalo prang, Teungku. Meunyoe ureuëng droeneuh meurasa hana meunyeurah, dipeutalo prang, dipeumeunyeurah ureuëng droeneuh. Meunyoe nyoe hana neupatéh, ho beudé, hana lé ikoh. Ho teuntra, hana lé. Teuntra kon na tanyoe, Teungku, meunyoe peugah teuntra. Bék na ceurita tawai lé malée teuh. Beudé bak jaroe keumah ikoh. Nyoe harôh neupaham syedara lôn. Lôn hana lôn peusalah ureuëng droeneuh. Bék enteuk salah lôn, nyoe si Malik. Mafia nyoe keuh nyang harôh tanggung jaweueb. Yeh si Muzakir Manaf nyang ka seunang-seunang uroe nyoe. Si Kama. Hah? Si Kama Darul Jeunieb. Nyang ka leumah-leumah that, nyang laén pun na leumah that kadang. Hai lôn seubut mandum siji. Nyang ka leumah-leumah bak ureuëng droen, peuleumah aju. Baik taseubut mandum leumah. Nyang ka taseubut nyan cit, kai peugah ben kheun-kheun keu gob. Ma keu gob pek takheun ureuëng nyang khianati peujuangan. Keu gob nyang droe hana takheun. Keu ureuëng-ureuëng droe nyang peungeut hana takheun. Nyoe harôh neupaham syedara lôn. Ha? Nyoe keuh kampanye revolusi. Jadi bék neupeugah, "Oh, lôn neupeugah tanggai nyoe ka hana jadeh." Kiban jadeh lôn sidroe? Nyan kon revolusi. Cuman nyang revolusi ka berhasil kheun bék na tadukong nyang kheun perubahan. Bék dukong lé partai. Bék dukong lé keubijakan nyan. Nyan ka saboh revolusi walaupun hana tajak ureuëng hai Teungku. Arti jih revolusi ideologi. Nyoe teungoh mainkan. Tinggai revolusi kemerdekaan keutika bansa ka troh. Nyan meunyoe bansa ka troh mandum, nyan ka itamong. Meunyoe jak balon sidroe ka lheueh tajak. Di Bireuen ka lheueh tajak, di Pidie ka lheueh tajak, Banda Aceh malah padub goe lheueh tajak. Toh ureuëng laén jak, gohlom na. Karena gohlom na keusadaran untuk berevolusi tuntut merdeka nyang hana rayeuk resiko. Hai tem jak. Kenapa kon? Mantong meuhalang. Nyang meuplueng-plueng, meubagah-bagah plueng jeuet keu peumimpin tu. Nyan keuh ureuëng nyan. Meunoe cara ipeugah, meudeh cara. Bék deungoe po nyoe, bék deungoe po nyoe. Nyoe nyang teujadi soe. Nyoe hana lôn kheun-kheun lé keu ureuëng nyang di luwa nanggroe. Hana lôn kheun makna jih meunoe, hana lôn seubut nan lé. Karena seubahagian lôn eu nyang ka mulai sadar inoe. Ha, ka lôn pressure laju, ha, ka mulai sadar tu. Nyoe ka mulai sadar. Tapi gengsi, tinggai gengsi tu. Ha, maka lôn peugah, nyoe 12 jaroe tu ulée. Teungku, meunyoe neugengsi keu lôn, tinggai lôn tunyok jaroe, bék roh lôn mantong. Neujak lé ureuëng droe, untuk neupeugah ata pelopor jih ureuëng droe nyoe. Karena di CRA nyoe, kon lôn tok pelopor. U mandum bansa Aceh nyang tem nyang pelopor. Karena nyang keukuatan rakyat. Ha, nyang pelopor jih mandum kon lôn sidroe tu. Tapi meunyoe ureuëng droe peureulée peuleumah, woe, peuleumah. Nyan pih hana jeuet, mangka kailah. Geutanyoe tajeuet ka neupeugah hai droe. Nyang keu meunan sabe-sabe. Na cit, ha, ka roh dukheun kan? Pakon memang nyan masalah. Payah lôn peugah bak ureuëng droeneuh. Payah lôn peugah, tapi kon lôn benci kon. Lôn himbô-himbô. Jadi lôn peugah na dua boh cara nyang berbeda. Cara pike merdeka dan rebut kemerdekaan beda dengan cara peuleumah-peuleumah merdeka. Nyoe lagée nyoe mantong tingkat peuleumah merdeka, mantong lôn mantong kupeugah merdeka. Nyoe mantong tingkat peuleumah. Meunyoe ka peugah pike merdeka dan rebut merdeka, harôh hadir keukuatan rakyat. Berarti kon bak lôn, bak droeneuh mandum. Bak geutanyoe mandum. Nyan ka itamong keupada cara cok merdeka. Meunyoe peuplueng lé bendera siôn lam bak tiang listrik mui, atawa bak u lampôh hana teutupat tu, dong lé salôb lé muka, nyan keuh mantong peuleumah merdeka. Mantong peugah ulôn mantong kupike merdeka, mantong na rasa merdeka bak badan ku beuh. Ha, nyan peuleumah, tapi kon cara cok merdeka nyan. Kon cara rebut merdeka. Peuleumah, seumoga ureuëng laén bri teupeue, ilôn mantong kupike merdeka keu lalau teun kupeuék bendera. Nyan na, inoe bék lé gaya jameun Teungku. Meunyoe peuék bendera lam kota, lam geudong, lam kantô, meunyoe ék neupeuék, meunyoe han ék bék ilée. Rebut lé keukuatan, barô peuék ureuëng kapat. Bék model ya peuék lé lalau teun siôn. Ha? Ka peugah, lôn mantong kupike merdeka. Salôb muka. Kon meunan lé cara uroe nyoe. Cara modern, nyoe ka jameun berbeda. Ha? Meunyoe ka na keukuatan rakyat meujuta, beurangkapeue jeuet rebut. Bék tapeugah peuék bendera, beurangkapeue jeuet rebut. Ka muphom kan? Jadi nyoe harôh neupaham, nyoe peue hék neuh u mandum. Karena bansa Aceh lôn yakin that. Lam jiwa raga peuleumah merdeka mantong. Geutem merdeka mantong, geutem rebut merdeka mantong. Tinggai kendala jih, yeh. Bak meulomba-lomba, meuplueng-plueng peuék jeuet keu peumimpin. Padahai kon hana peue peumimpin geurakan rabu 1000 droe jih. Man 1000 droe tameusapat pakon han. Singoh watée ka na keurebut, ék tarebut neugara, berarti tapeugöt sistem neugara. Nyan singoh soe nyang bideung carông duek inan. Oh, teumakot iduek gob. Jadi merdeka teumakot beu iduek gob. Soe nyang duek, duek keudeh. Asai peunteng ka ék tarebut. Maka wali geupeugöt sistem ilée. Sistem kemerdekaan nyang geupeugöt. Na wali neugara, droe langsung wali. Allah yarham. Deungon na presiden neugara, droe. Ha? Lam glé geudeklarasi ju. Ya kan? Deungon na susunan laén. Kenapa? Watée bak saboh uroe ternyata berhasil merdeka, berarti sistem jih ka na. Tinggai pasoe-pasoe ureuëng. Kana peutanggongjawaban. Nyoe uroe nyoe, kalau ureueng kheun SPM, SPM tok. Presiden hana. Peue tujuan? Nyoe peue tujuan SPM dua droe PM? Peue tujuan dia? Ha? Aci tanyong bak ureueng nyan. Lôn hai ilée kuteumanyong. Peue tujuan peugöt PM ka dua droe nyoe? Sementara mandua PM nyan kiban lé, hana meusaboh dah kiban takheun, hana ureueng lé kheun nah. Jadi enteuk dikira lôn ka hana tapeugah ureueng droeneuh sebagai rakyat nyang leubeh ramé, awaknyan kon padub droe sagan. Nyoe lôn seubut si A, si B, si C, si D, limong droe. Limong droe awaknyan. Geutanyoe rakyat meujuta. Peue teugantung bak awaknyan. Tinggai tabeudôh uroe nyoe. Maka lôn peugah, untuk mengisi kekosongan, maka peureulée tapeugöt Dewan Revolusi. Jadi hana meucéh awaknyan. Hana meucéh awaknyan umpama jih keutika hai peugah-peugah jih. Geutanyoe, tapi teutap meukendala. Keunan awaknyan na cit ikot sidroe sapat na. Kon hana na. Dipengaruhi. Ha, na nyang WA lôn, nyang peue ka neupeugöt, nyan ka ini, peue nyan ka itu. Nyan na. Sidroe-droe sapat tu. Taturi ureueng jih, nyang toe ngon hon nyoe, ngon toe ngon hon jih. Ha, nyan meunan cara. Tapi watée taeu bak saboh diskusi, nyang tateuku syeki peugah ka beutôi nyan. Memang lagée nyan. Tapi hanjeuet jih. Jih ata gob yue. Jih ata gob peurintah, jih ata gob bayeue. Jih awak Jakarta bayeue. Awak Jokowi jih. Nyan meunan cara seumiké. Makon ka hék that. Meunyoe ka beutôi nyang kon neujak yue droeneuh. Nyang gleh that-that meusti luwa nanggroe, gleh that-that. Ha kan? Gleh beureuséh droeneuh, hana noda bacut boh jih kan. Neujak, nyan pih hana jiwoe. Mangkon ka brat that dilap watée tadiskusi. Brat that teungku. Maka di lôn barô sampai stres. Stres down kheun, atau drop, atau down kheun. Ha? Sampai stres lôn. Bak lôn bayangkan na nyang peugah meunyoe na, meunyoe dipiôh syeki, nyoe tagrak geutanyoe. Meunyoe piôh jih diprak-prak bak media, nyoe keuh lôn peugah, ka jeuet bah lôn piôh nyoe. Maleuh lôn piôh ka na basa peue keu bunoe lôn peugah, beuhaloh. Ha, beuhaloh, beuhaloh, beuhaloh. Göt cit tapreh deuk. Tingkat haloh kiban cit. Ka tapreh deuk nyang ka beuhaloh-haloh nyan. Payah tameurunoe ilée. Bék meutirée, meurunoe. Bak soe tameurunoe? Otak hék di watée bahai nyan. Nyoe dub ka peunoh ulée teuh, yue meurunoe lom. Nyang tameurunoe tapeurunoe laju, nyang buet buet laju, jih meunan cara. Nyang tameurunoe lom dari alif ba nyan. Alif ba tameurunoe dari dasar bék meutirée, beutameurunoe per lembar, per lembar. Peue buku nyan tok nyang tameurunoe untuk cok merdeka? Kan mandum jeuet bak tajak jeuet tameurunoe, ta-eu gob jeuet tameurunoe, tanonton nyoe jeuet. Mandum meurunoe. Nyang penting kiban cara beusukses merdeka. Nyan ka lôn peugah. Ha? Dan nyang penting tu, bék dilée awai korban tu. Bék areuek that risiko tu. Nyoe cara rakyat hana risiko. Bila kujeuet tanggung jaweueb peue nyang kupeugah nyoe. Karena memang na huköm, na undang-undang. Keuneuk contoh-contoh awak nasional, kon na oposisi cit awaknyan. Ha? Nyang tantang Jokowi, nyang tantang ini, nyang tantang itu, na cit gob. Jadi nyan kheun adalah na hak untuk mengeluarkan pendapat dan pandangan. Meunyoe bék ikheun lé gob, bék duek peumimpin. Tahu nan? Ha, jadi kira-kira meunan Teungku Meutuah nyang jeuet lôn jelaskan. Geutanyoe asai ka taikot na unsur diskusi ka hanjeuet lé. Nyang ka peugah kon mereka, nyang ka ikot-ikot gob nasional nyan. Nyang ka kon lé, nyan ban cara seumiké. Iya, awaknyan kadang bahan deh keuneuk peugah. Peue itu peugah, sorry. Halah, tu kada peugah kaji lom. Geutanyoe ileumèe nyan dari na oposisi, miseujih na Rocky Gerung, Gerung peue, Rocky Gerung, na si peue lom, ramé lah tokoh-tokoh nasional nyang oposisi. Ya kan? So tacok ileumèe nyang untông geutanyoe, nyang hana untông tu, keupeue tacok masri? Kon dong kon geubri akai lé Allah. Nyang hanjeuet, nyang ka tika, hanjeuet peugah mereka kan. Nyoe peugah mereka, tulak di awaknyan, hana komunikasi, tôb babah. Ya Allah, ya Tuhanku, tôb babah. Hanjeuet peugah-peugah haba lé. Alah, hai lé lôn jelaskan nyan. Kiban lé keuneuk peugah nyoe. Jadi ka hana peue lah. Jadi inti jih ka poh 10. Jadi kru seumangat keu syedara lôn, lakée meu'ah cit sabe-sabe keu ureuëng droe nyang teupèh até watée lôn peugah haba. Saban ilôn watée lôn peugah memang lagée nyan, 251 video nyoe. Lagée nyan cara lôn peugah, lôn meuhôi. Beumeusapat, beumerapat, beumeusaboh. Ban seunisab meudoa. Ha? Bék na peutheun ego-ego, kon na lôn surukan. Teuntée sakét lah geulinyueng keutika ureuëng droe hana tem. Meunyoe neutem peue sakét? Memang nyan nyang diinginkan bangsa. Peue sakét tadi? Oke, kru seumangat Teungku Jafar, Jafar, Teungku Daniel. Keupada droeneuh mandum, saban sabe tameudoa, tabaca Al-Fatihah, al-khusus pada Allahyarham Teungku Hasan di Tiro nyang ka geutinggai geutanyoe, kemudian deungon lahé nyan M. Abdullah Singgi, phak luyak didikan-didikan Allahyarham Teungku Hasan di Tiro. Meunan cit keu Al-Syahid Teungku Abdullah Syafi'i, lheueh geutinggai gobnyan, teuntra-teuntra gobnyan na nyang hana boh yum lé, hana dihargai lé, hana lé soe pakoe. Nyan nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Nyoe nyang teujadi. Meunan cit teuntra-teuntra seutia Ishak Daud dan laén hana saboh yum lé. Nyang na teuntra-teuntra nyang ban-ban 2005 nyan, toe ngon peuti-peuti mafia, ka lakée beudé, poto ilée, nyan nyang le inoe. Nyan nyang le inoe. Ka awak nyan ikeue. Nyoe nyang teujadi. Nyang keu awak nyang peukong-peukong, aneuk-aneuk miet beurokon hana su pusat, ka peugah droe panglima. Nyoe inoe teujadi. Jadi nyang laén ka keuh bacut-bacut meuninggai, karena ka usia kan, meuninggai. Nyoe keuh ipreh-preh awak nyoe. Nyoe keuh tiep-tiep habéh mandum. Nyoe tameudoa beuluwah kubu, beuteurimong amal ibadah oleh Allah. Beutempatkan lam syurga Jannatun Naim pada para syuhada nyang taturi hana taturi. Baca Al-Fatihah sigoe sapo. Dan nyang geutinggai geutanyoe, tinggai geutanyoe beuistiqamah, beutapeujalan keumbali bak peujuangan. Beutatusoe droe, beutateupeue droe bahwa geutanyoe saboh bangsa. Kon bangsa lamiet, tapi bangsa nyang na maruah, bék tatem jeuet keu lamiet. 1000 goe tatem maté pada jeuet bangsa. Nyoe beuneutanom lam jiwa ureuëng droe, baru bangkit keumbali bangsa lôn. Bangkit keumbali bangsa. Nyoe nyang peureulée. Maka meudoa, baca Al-Fatihah. Semoga deungon surat Al-Fatihah beutamong, beugeubuka hidayah, ya Allah. Beutameusapat, catat mandum ureuëng-ureuëng nyang siap. Daftar droe jeuet keu prang, jeuet keu pasukan prang fisabilillah, siap jihad dan syahid. Nyoe keuh lewat keukuatan rakyat, hana raya risiko. Meunyoe pun meurisiko, nyan ka tatamong geutanyoe dalam prang fisabilillah. Karena geutanyoe hana tapeugöt keukerasan, tapi gob meuti peugöt keukerasan kepada geutanyoe. Tapi nyoe dunia ka internasional, ka transparan, hana mudah ipeugöt tindakan keutika geutanyoe hana tameu'en keukerasan. Nyoe harôh neupaham. Nyoe ruweueng nyang ka beubeda. Syedara-syedara lôn, meunan cit keu teuntra-teuntra nyang mantong udeb, nyang droeneuh dari nyang uroe nyoe mantong geubri seuhat, ya Allah, beubangkit keumbali. Bék neuseungab. Maka lôn peugah disinoe lam judul bunoe, bangkit bangsa lôn. Bék neuseungab. Seungab ditindas. Ha? Geutanyoe seungab ditindas. Pilihan jih bangkit, peue bunoe lôn peugah, bangkit. Ya, arti, peue nyang lôn peugah bunoe, geutanyoe bangkit berarti bermaruah, taseungab dan ditindas. Jadi arti jih harôh bangkit lah, bék ditindas, meunan lah. Jadi meunyoe nyoe harôh bangkit, meunan lah kira-kira. Untuk jeuet takalon lom peue judul, karena nyoe ka treb lôn peugah haba. Jadi lagée nyan mantong, meunan cit tameudoa Al-Fatihah keu para hon-hon, keu syedara geutanyoe, keu tokoh-tokoh nyang ka dong-dong ikeue nyan, seumoga beusadar, beu Allah peusadar, beu Allah keutok até, bék lé na ego, ego sektoral, bék na. Tujukan bak revolusi ilée, saboh-saboh ilée. Amban. Jadi, jak nyang meuhaloh-haloh, jak cara meuhaloh, tapi beujeuet taduek pajan jeuet tapeugöt tangga revolusi nyan. Jadi, meunyoe ureuëng droe hana neujak-neujak aju, hana tatong cok sikap, maka solusi jih na dua. Meunyoe ureuëng nyan hana laju-laju, maka tapeugöt dewan revolusi nyang tim-tim lé mandum wilayah. Nyoe lôn peugah, nyoe neutampilkan ureuëng droeneuh. Meunyoe ka troh jumlah lagée tabayangkan ka seb, nyan baru tatentukan tangga revolusi. Karena le that bisaran, Teungku Syeki, meunyoe gohlom troh target lagée taharab bék neujak ilée. Sayang droeneuh cit. Dan setuju. Ureuëng nyan até gagal macam dikheun. Leubeh göt kumpuikan lé basis jih. Peukuat basis lé. Mungkin nama pating-pating, peukong lé. Peukong pating lé, jeuet-jeuet wilayah mandum. Ban ka sadar, daftar yu, Dewan Revolusi, ban kalon ka seb target, Baru neuduek rapat ngon Dewan Revolusi, tentukan tanggal. Hai memang lagèe nyan sabe lôn peugah Teungku. Cuman kadang-kadang lôn hai lôn theun, lôn tentukan tanggai laju. Ha, jadi watèe lheueh tatentukan ka hana ureueng. Ha, ban hana ureueng pakon. Até tapeulaji, na ureueng nyang bèk dilarang si. Kon malah diyue, dilarang. Bèk nyan, bèk nyan. Nyang meunan. Ha, jakan meunoe, nyang jak poh bansa jih. Iya teuh lé poh bansa iplueng. Nyang meunan-meunan lé, maka ka teumakot ureueng sebagian. Inoe nyang ka kurban 30 ribèe, nyang ka beutôi, nyang ka pasti, nyang hana soe tanggung jaweueb. Tapi kan lam peujuangan ka lheueh geupeugah, tuboh ulôn, nyawöng ulôn, hareuta ulôn, nyan cit ka tasumpah keudroe teuh. Hana payah lakèe tanggung jaweueb. Cuma nyoe nyang tapeugah revolusi nyoe hana tapeusumpah ulôn, tapi keusadaran. Ha? Keusadaran. Karena nyoe hana raya risiko. Gohlom kurban, peue tapeugah kurban nyoe? Nyang ka kurban jeuet tapeugah. Nyang gohlom kon bèk tapeugah, bèk tapeutakot ureueng. Ha, jadi nyoe keuh lôn peugah bak ureueng droe, nyoe hana meulanggar huköm. Pakon lôn peugah, lôn siap pasang badan. Lôn siap dong ikeue. Keutika ureueng droeneuh gohlom siap neudong ikeue. Sampai lôn peugah, mandum neupeuleueh bak lôn mantong. Ureueng droe meuteung jak. Peuleueh mandum. Asai bèk dalam bentuk kekerasan. Asai bèk ba peukheun benda tajam, peukheun senpi kheun, senjata api. Bèk ba nyan. Dong tanggung jaweueb. Asai revolusi ateueh gerakan rakyat. Sabe lôn peugah. Meunyoe drob lôn tanggung jaweueb, bah drob lôn. Lôn ka siap. Meunyoe memang nyan harus dinyatakan nyan meulanggar, lôn siap. Sabe lôn peugah. Jadi pakon cit lom, ah? Kon hana masalah sudi. Meunan cit keu syedara-syedara nyoe, teuntara-teuntara ka lheueh lôn peuduek bunoe, nyang mantong udeb, teuntara agam dan teuntara inong, teungku-teungku, mahasiswa, aneuk-aneuk lôn, peubeudôh aju. Peubeudôh aju. Ha, bèk na neucok ileumèe-ileumèe ego-ego ureueng droe aneuk-aneuk lôn, aneuk mahasiswa. Neukomunikasi. Ha, neukomunikasi ngon ureueng-ureueng nyang jeuet neukomunikasi, neukomunikasi. Ha, jadi bèk na nak deungoe-deungoe haba-haba nyan. Ha, nyan bèk beukeumbang, beuneuteupeue. Ka lôn peugah lhèe boh karakter nyan panyang lom peugah. Beuna nyan jiwa nyan. Ka lôn peugah bak video-video laén. Nyang penting tiep malam tapeugöt dewan, kampanye revolusi nyan, beutapeuingat semoga bansa Aceh terus menerus beuyakin droe, peugadôh rasa teumakot, peutamong rasa beurani. Nyan nyang tameudoa. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina maulana Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Syedara lôn sabe di ujong, keutika lôn na salah 12 jaroe ateueh ulèe. Lôn lakèe meu'ah, lôn manusia biasa. Tujuan lôn adalah semoga bansa lôn, lôn yue peusadar diri bahwa tuan saboh bansa nyang bermarwah, nyang bermartabat, nyang hanjeuet jeuet bansa lamiet, nyang hanjeuet tadeungoe peurintah gob sepanjang masa, dan geutanyoe diatur di gob deungon dipeugasien, nyang hanjeuet teurimong. Nyan sabe-sabe lôn peuingat. Pat salah. Na salah nyan. Lôn peuingat-peuingat nyan dan tapakat. Semoga kon tapeugah mantong, semoga beu-ék tapeugah revolusi. Teuntèe na nyang salah cit, lôn lakèe meu'ah. 12 jaroe ateueh ulèe lôn, lôn lakèe meu'ah bak ulôn, karena lôn manusia biasa nyang hana sempurna, nyang leumoh, leumah dari segala hai. Lôn lakèe meu'ah. Dan meunan cit ureueng droeneuh, lôn ulang ata lagèe sot lom. Seumantong lôn, teuingat lôn, apabila ureueng droeneuh neufitnah, neupeugah nyoe, neupeugah jih, segala macam. Sabe lôn peugah, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Tapi teutap cit, malah lôn meusumpah mantong cit hana deungoe. Nyan adalah neufitnah lôn, nyan rayeuk that dosa ureueng droeneuh. Berkali-kali lipat dosa ngon lôn, dosa lom peujuangan. Karena bak neufitnah lôn na ureueng nyang deungoe akan meusambong-sambong, akhé jih membuat kondisi peujuangan nyoe leumoh, droe double dosa, meulipat-lipat. Tapi dosa ngon lôn, sabe lôn peugah, lôn peumeu'ah ureueng droeneuh. Ngon lôn beuh, lôn peumeu'ah ureueng droeneuh. Ngon masalah peujuangan, ngon masalah bansa, nyan urusan droeneuh Allah. Lagèe nyan mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.